Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tug na, nej leej twg hais tias tam sim no nej tab tom sam sim nrhiav teb nrhiav tsis tau teb no ces nej kuj hais tias nug nug kuv thiab ua thaj ntawm no yom. Qhov ntawm no ces nws yog zoo li no na. Qhov no ces nws yog kuv qhov teb os, kuv qhov teb kuv tus txiv tsev wb qhov yom, tab sis mas wb tsis sib haum ces kuj yog hais tias yus muab tso tawm li ntawd, wb kuj muaj lub neej sib tso tag lawm thiab ces kuv los kuj tias muaj ob tug me nyuam me me thiab ces kuv tias ua tsis tau yom. Ces qhov teb ces tag nrho li saum qhov ntsuab ntsuab, ib vog ntsuab ntsuab tsis tau hlawv saum no na, saum no ces yog wb luaj tshiab, qhov no ces yog qhov teb hav paj dawb thiab hav pha las li ntawd yom. Ces wb kuj yog hais tias muab nws tua nroj tas na, muab cov nroj tua tuag tag lawm wb xuas ntsev tua xwb ces wb twb muab tua tuag tag lawm ces tshuav no zoo li nej pom no yom, twb tuag zaj es nroj mos hauv no ces wb twb tua nroj thawj lwm tag na. Ces tshuav zaj ntsuab ntsuab saum no yom, ib qho ntau heev os. Qhov no mas ntau tsawv na. Ces kuv coj peb mus saib kom tag nrho yom. Nyob rau yav pem no no ces tsuas muaj ib yav mus rau tom cov hav ntoo no rau puag tod lawm thiab na. Es kuv yuav nce mus rau puag saum qhov ntsuab ntsuab saum no ces kuv mam li mus thaij kom tag nrho ob qhov teb rau peb saib yom. Nej leej twg hais tias nyiam los nej kuj hais tias tuaj saib tau li ntawd thiab os na. Rau qhov kuv tus txiv tsev wb ces wb muaj neej sib faib tag lawm ces kuj yog hais tias kuv kuj ua tsis tau li ntawd na. Tam sim no ces nce kiag tuaj txog ntawm no na. Ces kuv qhov teb ces nws kuj txij ib yam li qhov hlawv hlawv pawg no yom. Qhov uas hlawv hlawv pawg no thiab los mus rau nram no, txij li ntawm muaj ib tug me nyuam khob me me dub lug ntawd, ces tus yees ntawd rau puag tod lawm yom. Ces qhov no na, tag nrho yog li no. Nce tuaj txog saum no lawm, ces tag nrho qhov no nrad na. Tej hav tsawb npog luas no los puav leej yog tib si os. Tseem muaj ib kis puag tod qhov pas tas kuv twb thaij yom, pas tas ces kuv tuaj nyob nram koog ntoo nram no thaij. Ces tsam no ces kuv kuj tias nce nto saum no li ntawd lawm na. Tsam no ces kuv nyob kiag qhov no ces pom tag nrho lawm, pom tag nrho qhov no lawm na. Ces tag nrho cov me nyuam yub tsawb no puag tod ces zej no luaj tag tsis tau hlawv. Hnub no tseem yuav npaj hlawv na. Sab kawg kiag tuaj txog pem no, yog ncua deb deb thiab ces kuj sab sab thiab os. Ces yeej tag nrho li nej pom li no na. Tag nrho li nej pom li no. Los mus tag nrho no puag tom cov hav tsawb tod, txij nkaus lub vaj tsawb ntawd na. Ho dhau me ntawm tsob ntoo ntxhov ntxhov nej pom ntawd tod ces kuv kuj cog koog pob kws thiab os, kuv twb cog tag lawm na. Tsis paub tias puas tuaj los tsis tuaj li na, nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb ces ib ntsis mam li hais tias coj peb mus saib li ntawd os. Sab kawg kiag li os lawm. Tam sim no ces saib tej no na, saib nej puas nyiam os. Yog nej leej twg hais tias nyiam no ces kuj tias tuaj saib, nyiam ces pab kuv ua li ntawd vim rau qhov tias kuv tus txiv tsev wb kuj tsis sib haum ces wb kuj muab lub neej sib tso lawm ces kuj hais tias tshuav cov teb ntau ntau li nej pom no na. Es yog nej leej twg hais tias nrhiav tsis tau laij teb ces kuj tuaj saib tuaj pab cog thiab os. Hais txog ntawm tus nqi ces tuaj peb mam li sib tham os na. Sab tiag tiag tuaj txog ntua na. Qhov teb tshiab ces yog qhov no. Wb qhov teb tshiab ces yog qhov no na. Tseem tsis tau them os. Lawv tej ces lawv tsis tshua muaj teeb meem ces lawv twb kuj tias tuaj them tag, ho qhov ces kuj tsis tau them li ntawd na. Ces txij nkaus lub qab no thiab kuv yeej muab thaij thaij tso hauv YouTube ces tej zaum nej kuj tias pom li ntawd lawm yom. Nram no mus ces nws yog ua ob lub roob li no na. Ua ob lub roob li no. Ces ib lub yuav txij li ntawm cov hav zoov ntawd los ho, tiam sis koj mus txog ntawd mas nws muaj qhov ntxeev sab tod lawm, ho ib lub ces yog lub no yom. Yog lub no ces dua ntais puag pem lawm. Ces qhov no ces kuj tias qhov teb tshiab no ces kuj tsis ntau heev, tsis ntau pes tsawg yom. Ces kuj txij li pem ua ob peb tsob ntoo loj loj pem no los xwb thiab, kuj tsis ntau heev qhov no na. Ntau heev ces yog qhov teb qub, qhov teb qub puas tag kuv thaij xwb os, qhov no ces tsis tshua ntau heev. Es yog nej leej twg hais tias tuaj no ces nyiam thiab ho pab ua tau no ces nej kuj tias tiv tiv tauj rau kuv thiab no kuv coj nej tuaj saib. Yog nej xav hais tias txaus siab tias ua thiab no los kuj tias ua li ntawd. Kuv ces twb tuaj cog taub cog dib cog taum txhua yam tag, khoom noj dab tsi ces kuv cog tag rau hauv no lawm. Nej tuaj ces cia li them hais tias ua li ntawd xwb yom. Khoom noj khoom haus xwb ces twb cog lawm ces zoo nkaus li hais tias twb tuaj tuaj li ntawd lawm na. Twb tuaj tuaj los es nej twg hais tias txaus siab ua no ces kuj tias tuaj li ntawd os. Tuaj saib saib puas nyiam na, hais txog ntawm tus nqi ces tuaj saib peb mam li tham yom. Cov no ces yog taum na, taum ces twb pib tuaj no yom, twb tuaj zom zaws no li nej pom no lawm. Tshav ntuj kuj kiag tab sis twb tuaj thiab yom, kab noj noj li thiab, tab sis yeej cog ntau kawg kiag li. Muab hais los mus ces yeej yog ib nyuag qhov ntau tsawv na. Ces yog nej leej twg hais tias nyiam los kuj hais tias noj noog li ntawd na, es nej tseem nrhiav tsis tau laib teb ces kuj txhob nrhiav lawm, tuaj saib kuv qhov saib puas haum nqi, nej kuj tias pab ua li ntawd no. Thaij kiag li no rau nej saib os, kom nej pom tag nrho na. Sab kawg kiag nce tuaj txog pem no, ntsia ib qho me me tab nce tuaj ntev kawg kiag. Tag nrho tej kws tsis tau them no na. Txij nkaus lub vos hav ntawm no mus rau lub roob tim kws kuv thaij thaij no yom. Ces kuv thaij li no xwb, nej leej twg hais tias nyiam los kuj sau ntawv rau kuv thiab na, peb mam sib tham tus nqi os.